100 euri. L'Alias. No, puttas pead, ütles oma pojale siit. Rikas mees. 200 euri kõnnib. Ma nägin just rebast. Rebane mida talu seal. Ostke talu ära. Soomlaste talu ära. Jaa, müügis on. Selle võiks ära ohta. Tahad jalutada? Piilusime sisse. Ei ole. Päris ilus on. Näite. Näin, oleme, ostame talu ära. Tule no mina vaata, äkki tahad.